Ai soko iwan sinunod kadang kotong Yesus nasoliho Ai soko iwan sinunod kadang kotong Yesus nasoliho kadang kotong Sodino di Yesus. Kaya sanong kasuabon, kumadati din sanan, paingkuro na tabarat tok, asapong di kaya bay no ki. Puji Tuhan tu kasuabon na bay no, kaano to kakasari dat kapag yampay damaya da keke arat, imonopat kapiyam misusuab dat kasuabon na bay no. Puji Tuhan tu asapaw to kay kasari ki. Asapaw itinohit ang tudaw ko, ang sapung ko, ipohit kodok. Puji Tuhan tu alumisi kantakan piramutan dati ikalansanan dat ay itinapot kay si sandati nga alimpupusan dat gisam ay mulayan ti panambarasan dati kasuabon na bay no. Ata kapakatilambusan kana umisi sa takad isuang sambayan. Inarahingan ni asundu isuang kerajaan sorga kung sikaw dat kasuabon diti kano kaya insan kago tilambus kapag yampay maya dat sambayang dat kasuabon ikasari ikalansanan dahay do alumis piramutan alumis sagi kadawhot kapurimanan dahay gisamo sontob di imbulayan dahay maya dat panambarasan iti nga manahak do pangiwaguhanom kagiratan kago katumbayan ay kumadi. Konseko do kalidasan dat hakan kumadahay tu iri nga mila nagi papasimbayan dahay dadamot ay kapag isiso yahay may ada sambayangan iti. Tinasambayang hay isong aran Tuhan Yesus. Amen. Monapati pumadi kapiyad pukul 4 ta kaswaban. Inapay tapat kapiyo haradihat numan haranuman ku buru-buru ditin no. Inta ay kuhot jam nga pukul 3.50 atau 3.50. Potilom busay nati panambarasan dat kaswaban na bay no. Okay? Jadi puji Tuhan umbalan to kanod kating kodot pokari kata pukul 5. Tu haro nakaguhot tilambusan natin no. Itinadi kapiya himon napot kapiya ay keke arat minsuswab. Okay? Bainah na pom tulo na po panambarasan dati nga tadaw tagayo. Miagalot it mo na po tayo kapiyad bainah na pati nga mimangga tadaw tagayo montok dahay nga duo. Agayo ho sikahan kukumad kinarahingan tu nanuanok secara pribadi iyo ho nanuanok pakagus siya dat ay kasiwatan dat mumbal dat popotood dat sangulun pakagut karuhang sangulun naman yo didi mga duwag nanuan dat nakadapod di Malawi nga diberikan peluang sekali lagi untuk membahagiakan pasangan. Jadi ay gisam na po doon mantad na po dit harohot perancangan dahay rumikot ta isuang gapi karuhangan
kumawin kemudianku nga secara pribadi hom mantad ke opurimananku det itina kasiwatan det ay anuan ko kago kinarahingan do kasiwatan det alu popotumboyo det lisih kumasa sangulun om atokoy ikemuyan det ayay no daho ginawod sontob no podit asosaraw imilom-milom ayay no ginawod popo tilambus sontabidit milo-milo ikalansanan dot kono ko yoho nga yo kau nagi kadaw bo mantad ko nanuan tokod kinurahingan dot kasiwatan dot tumuguang iti kamon dot ay kaposian na berkeluarga om iti nuhot isa peluang isa kasiwatan dati dot popoimbulay popopurimon kaguh dot keluarga lebih pun di pasangan dati dot lisih da isuang pikaruhangan ikamoyon dot ka magang ato kuno kopyo ka ngato kuno kopyo tu ay nakumbalo kun nakawaya antakan na po di